Daamid ja poistrukud, teie kõrvdesse ja silmedesse on jõudnud teine tase, see on level ühe iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 480. Tead, see sinu algus oli väga ootamatu, ma ehmusin korra. Mõtlesin, juba läheb käima. Me ei ole veel jõudnud sisse kelada. Ei, absoluutselt. Ma mõtlesin, et ma kohendan alus pükse veel, aga no, jäi nüüd kannikata. Kes sul keelub? Aga siis ta sai aru, et ta tegelikult olab, mul pole aluspüks. Hakkasid kohe, oh wait. Ja, need on ju lihtsalt karvad. Nii pehme. Oi. Eo. Heakene küll. Mm-hmm. Selge. Mida te jaani peal teha kavatsete? Kohe kindlasti mitte juua. Sest... Ei viitsi. Okay. Anna ma Eesti kodakondsus siia. Mõtlesite mingi põhjus ka, aga kui lihtsalt ei viitsi, see on ka okei. Okay. Aga see on nagu kindlasti mitte, see kõlab nagu siuke... Nagu see oleks teistest parem. Jah, see on nagu, et sa pead seda nagu rõhume ja see tähendab seda, et see ei tule nagu vabatahtlikult. Te ei ole alternatiivile mõelnud, et pärast mina see ainukene vend, kelle mingid paljad pildid kuskil Discordis on. Kuskil mällis peaga. Kas need on tihti meil selve? Ei ole, mõnneks. Meil on teine inimene, kes hoolitseb enda mällis piltidest. Tualetis. Pärast loen ta nime ka ette. Selles mõttes ma hakkasin mõtlema, mida ma teinud olen. Ei, see ei olnud sina. See on meie... fantastiline järgi. Mul on mingisugune elus, ma ei tea, viimase 10 aasta jooksul kindlasti see olukord, kus mul ei ole plaane. Mm-hmm. Ja ma hakkasin nagu täna mõtlema selle peale, et siis ma tegelikult isegi vist ei suuda omale plaane tekitada. Mm-hmm. Eks siis mu ainus lahendus on see, et teeks äkki omale homo, eks siis, et jääks Tallinnasse korterisse kassiga mm-hmm. ja siis vaataks, kui närvi ma reede ja laupu õhtul lähen enda peale. Mm-hmm. Miks sa närvi lähed? Sest, et ma ei ole oma elus jõudnud sinna maale, kus ma saaks kodus kõik asjad kätte, mis nagu teie. Mis me kodus kätte saame? No ma ei tea. Perekond või midagi. Okei, heake nüüd. No, see on ka variant. Ja. Küll jõuad. Ja ei, jõuan. Mm-hmm. Eks siis tegelikult see jaanib võibolla ongi ideaalne aeg tõmmata alla Underlands 5.3.4 ja mõelda välja, kuidas seal teha lõkke tuld. See on hea idea. Kuulsin korra Andri Engine. No tegelikult ma teengi Andri Engineist enda pitchi ja siis me hakkame teda kõik nimetama Andri Engineiks. Andri Engine, kes suutis. Oi, plää. Ei, väga head naljad juba alguses. Heakene küll. Vaatame, kas teised on ka osanud head nalja teha. Kommentaarid YouTube'is Byte Gaming ütles, et Civilization 7 kuulutati ka lõpuks järgmiseks aastaks välja, aga see vajab ilmselt vähemalt 2 DLC-d enne kui eelmises osas olnuga samale pulgaile jõuab, nagu tavaliselt. Kas see, oota, Byte Game, kas see on see, kes teeb need Eesti mängude videoid, jah. Kas ta vaatab meid? No, vähemalt. Tuleb nii välja, vähemalt piisavalt, et kommentaariata. See on küll tore. Äkki see on nagu mingisugune see klassikaline, ma ei tea, kuidas see praegu töötab, aga kunagi see oli see, et sa pidid nagu mingisugustele populaarsetele kanalitele jätma kommentaari ja siis nagu mingid inimesed vaatavad sinna leiavad mm-hmm. sinu kanalid. Aga siit lugu Byte Gaming, meie videod ei ole populaarsed. Byte videod on tõrvalt populaarsed. Said praegu vastu kõikse. Kus juures on küll, tal on päris palju vaatamisi. Või äkki ta tahtis just promoda meie kanalit. Võibolla tõesti. See teisipidi ei tööta minu mõelest. Seal täna tuli, või täna või mis päev millalgi iljuti tuli see Eesti koondused jalgpalli mängudes video. Jaa, mulle just täna viskas YouTube selle, et ega ma ei juunud vaadata. Thumbnail oli tuustav. See... Ma ei tea, nurgeline kes... Martin Reim vist oli. See oli Martin Reim või? Minu mõelest ütles, jah. Minu mõelest päriselt on ka ju suhteliselt... Nurgeline või? Lühikene ja nurgeline. Tal on ju see mingi hästi suuke nurgeline lõuga. Võibolla tõesti. No see pilt oli nagu veits skandiline, aga skandiline nagu Eesti jalgpall. kunagi oli YouTube oli selline, et sa said jätta vastuseid kohe nagu selle inimese video alle, nagu sa... postid enda video põhimõtteliselt selle video vastusena mm-hmm. ja siis sa oled kuskil seal kohe all mingi soovitustes. See oli nagu algus, okay. See on kõvasti 10 aastat, mida siin kanti. Võitlin.
Paul If 4JT, ma ei tea, võib-olla siin on muud moodi, saab ka hääldada seda igades. Tema ütles, et käis Möölannil FC 24 mängimas turniiril. Siis ta oli üks nendest viiest. Saad ruttu nagu käia, käia selle nimekirja läbi. Ütleme niimoodi, et Eesti e-jalgpalli seis on päris putsis. Nagu päris jalgpalli või? Jah, selles kontekstis, et millegi pärast need, kes Eesti e-jalgpalli võiksid päriselt mängida, nad enam ei viitse mängida ja võrreldes tõesti nende kunagiste turniiridega, kus paari minutiga said kõik kohad täis, siis praegu on see, et ma pidin nagu erinevatel oma sõpradele ja tuttavatel kirjutama, kuule, sa ju mängisid viipad kunagi, palun tule turniirile. Ja siis ta kirjutab, ai viitsi, see mäng on nii paska. Huvita, kas Eestis NBA-d mängitakse ka palju või mitte? Tibing mängib ja. Tibing mängib ja. Tormo tõenäoliselt ja. Tibinguga koos. Tarmo ja Tibing vastamisi kogu. Iga õhtu versus lihtsalt. Eesti kaks parimat. Yeah. Eesti kaks ainsat. See on täitsa võimalik. Ei tea, see on päris huvitav küsimus. Pole muidugi, ise pole ammu kossu tööle pandu. Ma vaatasin, 21 oli see viimane, mille ma tööle panin. Ma võin sulle öelda, et minu viimane NBA live oli 97. Oh! Pläed. Ma võin öelda, et ma see aasta olen viite miinus päris palju käinud mängimas. Aga kuulanud? Kuulanud ka tõenäoliselt. Teadlikult mitte. Või nagu tahtlikult siis pigem selles kontekstis. Eurovisioon välja arvata. No see oli sunniviisiline veits. Jah. Muidu ma peaksin... Kultuuriline. Muidu ma peaksin ka andma oma Eesti kodaniku passi praegu ära. Smells Like Racing kirjutas ilma Glory Killid, et ta Doom Dark Ages tundub lihtsalt süngem Serious Sam. Täiesti nõus. Ma ei tea, ma... Et tuleb pigem ekspert. Ei, lihtsalt ma olen üritanud seda uut tuumi endale nagu kuidagi meeldima panna, aga nagu absoluutselt kuidagi ei tõmba. Ma isegi pole seda trailerit või see klippi vaatanud. Ainukene asi, mis erutas, oli tõesti see, et seal ei pea olema nagu kuradi reaktiiv lennuk õhus kogu aeg, vaid seal toimub action maa peal ikka. Tuumis see pead õhus olema või? No Eternalis sa ju enamasti... No jah, selle ma jätan välja, see ei ole minu jaoks tuum. Ärme lasku sinna rohkem. Tuumist on räägitud. See on nii naljakas, kuidas tuum Eternal ei ole mitte sellised vahepealseid inimesid, vaid ongi nagu see, et kas nagu neile ei meeldi üldse see või neile meeldib täiega. Kaks laagrit. Jah, kaks laagrit. Discordis Lassi kirjutas, et Tarmo lubab just mängida. Rääksime siis legodest. Mul endal oli pigem see, et kas sa ikka tahad mu lapsele neid tondi püüdi autosid ja mehikesi mängimiseks anda, aga ta andis hea meelega, õnneks midagi katki ei läinud ka. Võt siis, lükkate kohe ümber meie eelarvamused. Ma arvan, Tarmo lihtsalt teab, et Lassi kasvatab oma last hästi. Iga ühele niimoodi ei annaks. Ega need mingi minu lapsed ei ole. Kellele ei anta asju. Peab mõne aasta pärast Tarmole külla minema tegema ka testi, kas ta minu lapsele annab. Tegema testi, kas jäävad asjad alles või mitte. Ja vist ma arvan, et vaatab ka selle järgi, et millist isadel on rahakotti, et seda kinni maksta päris kõike. Ja. Et Allane, ära küsi igaks. ma arvan, et kui Tarmole külla minnes kõigepealt, sa pead talle enda pangakonto seisu näitama, siis ta otsustab, kas ta laseb sulle enda asju. Ukse peale. Telefonist. Sa saad kohe, see on nagu, tal on mingisugune küsi raha kiinnustus pakku ja mingi kokkulepe, et siis põhimõtteliselt, et kui nagu mõnes kohas sa saad, ma ei tea, mingit pead, noh, ambarstjurta, et paned sinised kile sussid jalga, nii seal on see, et ukse peal pead kohe kiinnustusteenuse pakku aga sõlmima lepingu. Mm-hmm. Ja siis pead selle valge mingi skafandri endale ka selga tõmbama. Jah. Okei. Sellega seoses me just Instagramist tuli vastu, et Eestis on jälle tekinud see koht, kus sa saad asju minna puruks peksma. Ja siis, no see on mingid viha välja elamis, mingi kohad, kuid mida ma kuskil USA seriaalides näinud olen, et vahepealist Tartus oli üks juke ja nüüd on Tallinnas ka. Ja siis seal oli... Ma Tartus, ei Andri, need on neonatsid. Ah, vabandus. Igal juhul, et ma ei mäleta, mis see summa oli, aga siis seal oli võimalik tellida petsupotti kombo. Siis saad nagu petsupotti saad ka puruks peks. Ma mõtlesin, et see on nagu mingi siuke, et sa sööd räigilt kõhulahtistit ja siis vihaselt laed lihtsalt. Ei, no sa võid niimoodi alustada ja siis hakata peksma seda potti. Röögid potti peab. Ma teen sulle uue augu siia sisse. Tonisium kirjutas, proovisin ka Close to the Sunni, aga üldse ei tõmanud käima. Alguses kuidagi eriti aeglane ja kõik need viited tundusid pigem labased.
Ma etsin enda mängitud mängude nimekirjast Close to the Sunni välja, kuigi ma natuke mängisin edasi, ma olen kuskil chapter 6 võibolla seal, täna tegin paar tükki nagu niimoodi, mõtlesin, et kas ma viitsin läbi teha, aga siis need paar chapterit tulid nii kiiresti, et võibolla isegi teen, aga ma olen nõus sellega, et ta tegelikult on jätkuvalt aeglane ja need viited on tõepoolest pigem labased, ma leidsin täna mingi dokumendi, kus oli Steve Bios oli autor. Aha. Mm-hmm. Ehk siis nagu Steve Jobs. Aha. Ma ei saanud aru sellest paralleelist. That's the joke. Ma olen Maci seltskonnast nii kaugele kasvanud, et isegi ei tea seda. Ja siis seal oli mingi selline värk ka, et seal tuleb mingi koll tuleb siin tagama. Et enne oli, eelmine kord ma rääkisin mingist tüübist noaga, see kord oli mingi suvaline random koll ka. Ja siis see on nagu väga siuke... Noh, nagu väga ebaoriginaalne on kogu see mäng siiamaani olnud. Siuke lugu. Kurb muidugi. Võiks olla jägedam. Ja Kabala Kõnts kirjutas, et Sten ütles, et 55 tollise teleka toomine oli nibin-nabin, aga muu 75-se tõime naabrimehe Berlingoga niimoodi, et toolid ja seljatoed olid maksimaalselt ees, näod vastu esiklaasi. Teleka pappkarbis said lapsed korraliku mängumaja uste jaakendega. Johedi, vopsi. Mis asja on Berlingo? See on see piruka auto. See on jummal, te olete siuksed isad. Ei, ma googeldasin seda, ma ei tea. Seda mul oli see, et ma ei julgenud seda Google'isse panna, siis ma arvasin, et see on nagu mingisugune hüüdnimetus mingisugusel autole, et mida kõik teavad, aga siis Google ütleb, et seda ei eksisteeri. See on väga praktiline auto, eriti kui sul on suur pere. Ja 75 tollin teleks. Okei. Jah, aga selles suhtes, et kui ma seda kommentaari lugesin, siis mõtlesin ka, et Berlingo on tegelikult päris suur auto ja kui sa seal pead ka nagu kõik istmed alla astma ja näab pidi vasta esiklaasi olema, siis on, ma ei tea, see karp tundub ikka jõhker. Aga siis ei tohi võtta ikka 75. Ma jätan seda ühte mängutööd, kus me arvuti tarka kas tõime või viisime kaupe ja siis seal oli see LGC 185 tolline karp. Ja Ahto, me teame kõik, et on natuke nagu lühem, on ju, aga see 2 cm pikem kui Tom Cruise on, siis tema viskas sinna karbi ette pikali maha ja ta lüü pool karpi. Nii hea. Päris rich. Jah. Eks siis Tom Cruise oleks veel väiksem olnud. Ma tean seda, et Sonyl oli kunagi 100 tolline 4K teler ka ja siis ma mõtlen, et huvitav, kui suur selle karp on. Kas see tuleb mitmest osas läkki see telekas? Ei. See ainukene, mis tal nii-öelda kahes osas on jalad, sest tal on mitte nagu üks keskele käiv jalg, vaid tal on nagu kummas kääres. Siuksed hargid on nagu, mis sa paned nurkadesse. Sest ma tean, et ma igal juhul mängutööle tassin ka 100 tolliseid võtta ja siis mul öelda, et neid ei saa, sest et nad ei mahu lihti oma karbiga ära. Joh, ei tee, Jesus Christ. Oot isegi Eks. Mitte kaubalihti, jah? Ei, võtta, seal oli see kaubalihti oleks mahtunud, aga siis mitte sinna. Tavalifti. Tavalifti, jah. No tavalifti ei mahu vist 75 ka. Ei, ta ikka mahu 75. Arvada. Sellega ei ole probleeme. Mõtla, kui sa peaksid Lastamäel kuskil selle vana liftiga kuskil üles vedama asja. Mõtla, kui sa peaksid neid pedama veel sellistes korterites, vaata, mis on need 5 või 6 korruselised, aga mis on tehtud mingi 0-0-indatel ja siis esimene korrus ei ole korrus ja siis tegelikuses korter on 6 korruseline ja seal ei ole lifti. Siis te vaata seal seadusjärgi alates 5. korruses peab olema, kui sul esimene korrus ei ole korrus, siis see on... Like a loophole. Mul 2 sõpra elavad siukestes kortermajades, ma soovin neile iga kord edu. Ei ole üldse tore, jah. Ma just jääks siis trepikotta magama, ma arvan. Teed enda kududrepikotta. Parendama teleka sinna 0 korrusele ja siis käid seda seal vaatamas. Siuksed kommentarid olid sel nädalal, jätke neid ikka igale poole. podcast@level1.ee on selline meiliaadress, kuhu saab jätta kirju. YouTube, Discordi, Twitterisse, Instagrami, igale poole mõjale, kus te arvate, et me need kommentaarid üles leiame. Tõenäoliselt teeme üleskutseid selle saate jooksul ka, nagu me oleme iga kord teinud mingi lolli ülesandega. Joh, Heidi, mis meil arus on? Aga tundub, et inimesed kuulavad meid. Tuleb nii välja, jah. Rohkem kui me ise. Seda kindlasti. Me oleme enda eesmärgi täitnud. Inimesed kuulavad meid. Nüüd on teil võimalus asuda kuulama meie mängumulleid. Alustame Allaniga. Jaa. Kummaga siis? Tee see uuem mäng. Uuem. Rainbow Six. Jaa, ma...
ostsin endale selle Shin Megami Tensei 5 Vengeance'i, mis on siis täiustatum versioon, kus on siis ka nii-öelda uus lugu või nii-öelda loo, jah, loo osa on võimalik siis mingite uute tegelastega kohtuda ja ütleks niimoodi, et kuna ma mängin Nintendo Switchil seda, siis graafiliselt see midagi paremaks ei ole läinud. Frame rate võib-olla on parem, kuna mul ei ole nagu võimalik võrrelda seda, siis jah, on raske öelda, et kas see frame rate on parem, aga no ütleme, et äkki on. Aga pigem, mis mind kõige rohkem nagu sütitas, oli see, et sinna on hästi palju siukest nii-öelda pisi lisasid pandud, mis teevad selle mängimise paremaks, et sul on nüüd võimalik näiteks siis nii-öelda taevavaadet tekitada, et sa näed seda kaarti nagu pealt vaates korra. Pealt vaates tuletab meelde ühte podcasti, kus meil oli, kõik oli pealt vaates. Siin on see pealt vaates. Jah, see on, siis on võimalik nüüd kasutada siukseid nagu... Episod 204, joh, heidi. 204, näed, päris hea mälu on. Ma ei saa aru sellest paralleelist. Ei, no, see pealkiri... Pealt vaates. Pealt vaates oli pealkiri. Ja. Me rääksime asjadest, mis on pealt vaates. Shin Megami Tensei 5 on ka pealt vaates. On võimalik mängida, nii. Aga igastas seal on nüüd siuksed nagu uued kohad ka, kuhu siis on võimalik liikuda, kuidas ma ütlen, põhimõtteliselt siuksed nagu toru peal, lased slaidi, kas siis sõidad selle peal ülesse või siis alla, et saad uutes kohtades käi, et see oli siuke päris lahe asi ja siis nüüd on võimalik sul ka enda meeskonda inimesi hankida. Et varasemalt oli see, et sul on ainult teemonid, siis nüüd on ka inimesed sul partis, mis on ka päris lahe. Et jah, sellised pisikese lisasid on, et mingi, mis ma olen 4 tundi või natukene peale olen mänginud, et senimaani nagu see, mis nad on teinud sellega, on lahe, aga lihtsalt ma võib-olla ütleks, et see, kui korra oled Switchi peal seda juba mänginud, siis veidi raske on maksta uuesti mängu eest, mida sa põhimõtteliselt oled korra läbi teinud, et seda, et sa lihtsalt seda lisaosa saaksid mängida, et siis selle eest nagu täismängu hinda, aga noh, ühekordne ost elab üle. Ühekordne ost ütleb ta mängu puhul, mida ta on põhimõtteliselt ostnud teist korda. Jah, no ma loodan, et see nüüd jääb viimaseks, et nad ei tee sellest veel mingit versiooni, sest Persona 5 oli, oota kuidas, tal oli vist tavaline siis oli Royal. Royal jah. Ja. No põhimõtteliselt see on täpselt see sama efekt. Et jah, mingid uued teemonid ja asjad on ka seal. Ja. Et kift on, väga soovitan jätkult seda mängu. Kellele Jaapani rullikad meeldivad. Okei, okay, okei. Okay. Yes. Kuidas Rainbow Sixis edeneb? Mul edeneb. Ma tegin enda elus kannapöörde. Nii. See mängi seda mängu enam. Ei, trumi põrin. Allan ostis endale mänguri hiire. Oh, millise hiire? Tõsiselt asja. Oota, kohe ma ütlen. Steelseries. Juba on pask. Odav oli, stiilseerias no, mingi asja oli. See, need on sünonüümid. Yeah. Rival 3. 34-eurone hiir oli. 34 eurot, see ma ei teagi, mida selle kohta öelda. See stiilseeris. Rival 3. See on mingi odav, siuke tavaline käsnan. Kusures mul vedeleb need hiiri päris palju. Just saying nagu. Käst. Aga mõtleks ausalt, et algul oli holy fuck kui harjumatu hiirega mängida. Nagu konsooli peal hiirega vä? Ei, arvuti peal. Okei. Sa muidu mängisid puldiga arvuti peal vä? Okei. Sest mul on ergonoomiline hiir ja sa trackballiga nagu shootereid väga ei mängi. No jaa, aga ma ei tea, räägi teine kord oma probleemidest. Ma saan neist enamus aidata. Eriti, mis puhutab tehnikat. No ma ei saa kogu aeg sult ka küsida kõike. No, sa võid üritada. Sa võid üritada, vähemalt räägi minu. Jaa, nagu. Aga ma pean ütlema, et ma võib-olla isegi hakkan aru saama, miks inimestele hiirega shootereid mängida meeldib. Kas nagu polegi ainus võimalus või? Ei.
Ei no arvuti peal puldiga mina ei tea, no. Saab hakkama. Jaa, saab hakkama. Sul lööl kaelas on, siis sa saad ka natuke aega hakkama ja siis no, käib kõiks läbi. Aga päris mõnus on. Kuigi... Oota veel, kunis sa saad päris mängur hiiri proovida, näiteks Logitech Super Lighti või... Kule, ma ei tea, selle hiirega juba oli see, et ma panin selle, mis see on see nupp seal peal, see TPI vaheta, ma panin selle mingi keskmise selle tundlikkuse peale ja siis oli juba selline, et holy fuck, nagu hoia oma hobuseid, mul on viits aega vaja. Ei, aga sa paned need asjad ju enda järgi paika no, ja sa näiteks Superlightil sul ei olegi, sul võimalik TPI-d vahetada end alt, sul pealt ei olegi seda võimalik vahetada, mis siis tagab selle, et see hiir on nii fucking kerge ja mina, kes kasutasin hästi pikalt mingisuguseid Corsairi ja Asus ja kõige raskemaid hiiri, ma panin alati raskus sinna juurte kaas, ma mõtlesin, et õige mees mängib ju ikkagist sangpommiga aina, siis praegu olles nüüd aasta aega äkki, mis selle Superlighti kasutasin, ma ütlen, et kerge hiir on maailma parim asi. No ega see Rival 3 ei ole ka just teab kui raske hiir. Et no juhtmega hiir on juba eos raske. Ma ei tea. Ma toon sulle teine kord proovida enda Superlighti. Siis sa saad aru, mis on hea. Väike duell. Ja, aga ei lahe on. Hiirega on isegi täitsa saab mängida. Saab. See jutu pointiks. Saab hiirega mängida. Mis kõredi statement see oli? Ole ettevaatlik, ma lausutagi nendega võidakse sabast hiire sabas kinni haarata ja öelda, et nüüd me jäämegi selle juurde. Oi. Päris, päris lahe, kui me jõuaksime üks kord punkti, kui näiteks on sul on mingi blasti turniir ja siis üks mingi hästi hea mängida, ei, ma tulen puldiga. Päris hea. See oks naljakas. Jah. Vot siis. No, Sten on ehe näida sellest, kuidas ta teeb ka hiirtega poistele. Ilma teeta. Ma ei tea, kas enam teeb. See oli aastaid tagasi. See oli aastaid tagasi, jah. See on see legendaarne lugu, aga ma arvan, et meie kõigi, kes see nüüd põske, vabanduks oli see, et me olime rohkem joonud. Nüüd hakkame nüüd ettekäed tulema. Ei, see ei olnud, see oli põhjus. See oli ettekäene. Räägi, mida sa mängin tuled? Mina vähe? Jah. Mina mängisin sellest mängu nagu Thronefall. Mis asi see on? See on, ma olen mingisugustes mingi mängu arendajat, mingi mängu Facebooki grupis, kus aegajalt postitatakse mingisugused suksed, et kuulge, oh, see on päris lahe mäng. Ja siis täna hommikul postitati see sinne, siis ma hakkasin sõnasabas kinni, eks siis ta on tegelikult lihtsustatud reaalaja strateegia mäng tower defense mehaanikatega. Ja ta on hästi lihtne, ta maksis Steamis mingi 9 euri ja 975. Ja kuna mul on nagu mingi teatav nõrkus selliste mängude vastu, siis ma mõtlesin, proovin ja juba mäng võttis käe. Ehk siis ta on nagu visatakse siis pea ees põhimõtteliselt mingisugustes erinevatesse nende mingi kaitsemehaanikate aladesse, kus sa siis saad ühte kohta ehitada omale peaväljaku majad, mis sulle kulda toodavad, tornid, asjad kõikidele asukohtadele on kindel positsioon, kus sa seda teed päeval siis ehitad, võtad ka siis oma nii-öelda need sõjamehed võtad kaasa, annad neile mingisugused konkreetsed kohad, mida nad siis kaitsma peavad ja siis vajutad, et las siis nüüd tuleb öö ja siis öösel sind hakatakse ründama. Ja siis pead põhimõtteliselt manageerima siis nöelda rahatootluse ja sõjaväe vahel selle jaoks, et sa siis elaksid üle. Ja siis põhimõtteliselt sa saad igasse mäppi, saad siis võtta kaasa ka sellised muutujad. Muutujateks siis ongi nagu head asjad ja halvad asjad ja igas mäppis siis sul on nagu mingisugused ülesanded, mis sa siis ala tee see map läbi näiteks nende kahe halva muutujaga. Halvad muutujad, see on siis igasugused sellised, et ala vastased sõduritel on 75% rohkem elusid, aga sina saad näiteks 30% rohkem kogemuspunkte ja kõiki suksid asju. Aga kuna see on nii nagu suuke meeldivalt lihtsaks tehtud ja põhimõtteliselt üks suuke mäng ongi ma arvan 50 minuti vahel, mis siis tähendabki seda, et sa saad kiiresti ette võtta, surma saada ja uuesti proovida. Ja siuke kunstistiil on nunnu ja siuke mõnus väikene mäng. Ja nagu see, lugesin mingit arendaja kommentaari ka, et on minu kahe tüübi pealt tehtud. Ja siis seal öeldi ka välja, et nad põhimõtteliselt võtsid sellised reaale ja strateegia mängu mehaanikad ja proovisid selle teha nii lihtsaks kui võimalik.
Eks siis sul põhimõtteliselt sul ongi, ma ei tea, mingi kolm või neli erinevat nuppu. Üheks neist siis on see, et kuna sina oled siis see linna pealik oma ratsuga, siis sa saad ratsuga sprintida, kui sul on elud täis näiteks. Ja siis seal põhimõtteliselt, kui sa oled siis nagu selle öö peal, kui sul need vastased siis hakkavad tulema, sa enne tead ära umbes, mis teed kaudu nad tulevad, kui palju neid tuleb, selle järgi saad päeva pead oma need otsused tegema ja siis põhimõtteliselt öösel siis ongi siuke... RTS Sanrila omane, kus sa siis pead obusega sõitma tüüpid juurde, et nüüd tulge muga kaasa, siis sa viid need sinna, kus sul sealt poolt vastased hakkad just tulema ja siis ühesõnaga hästi mõnus, lihtne ja samas siitaks raske mäng. Alright. Kõlab nagu, et tulge minuga kaasa surema. Jah. Mm-hmm. Põhimõtteliselt ongi. Mida muud sa teed reaale strateegia mängudes? Kurb. oled nukker konstantselt. Ja. Nukker saab olla ka sellises mängus nagu Still Wakes the Deep. See on siis Xbox Game Pass ja muudesse kohtadesse jõudnud õudusmäng. Tegevus leiab aset naftapuurtornir. Kuskil Sotimaal vist, sellepärast, et kõik tüübid seal on šotlased ja naaberriikides kuuluvad tüübid, siis leiab palju seda mõnusat aksenti kostub kõrvedesse, mis on selline pull ja selline värskendav. Point on siis see, et ühel saatuslikul päeval läheb midagi pekki ja siis puuritakse, ma ei tea mille sisse, aga puuritakse niimoodi, et sealt puuraugust tuleb välja mingisugused müstilised kombitsed, kes hakkavad seal inimesi nottima ja mida kõike veel tegema ja siis võitlust seal ei ole. Aga seda siis lahendatakse sellega, et on sellised klassikalised hiilimisseksioonid, kus sa pead vaikselt ringi liikuma ja ennast kappidesse peitma ja kuhu iganes veel, et mingite kombitsete värkidest pääseda ja mingite kurjuse poolt vallutatud töökaaslastest peita ennast. On siuke küsimus, et kuidas sa neid mänge endale leiad? Minust sellest on räägitud ka kunagi mingite Xbox Showcase'ide raames või mingisuguses asjas. Ma mõtlesin, et sul tekis mingi eksistentsi kriis ja siis sa lihtsalt lahmid Game Passi suva mänge. Ei, no ma aegajalt ikka vaatan seda, et mis on värskelt Game Passi jõudnud ja siis võtan sealt asja, aga Still Wakes the Deep, see on nagu on mul meeles püsinud ja siis ma mõtlesin, et algust võiks ju vähemalt proovida ja senimaani on algus päris tuus olnud. Kas mitte Game Pass polegi selle jaoks, et sa sealt suvalt lahmiksid mingid mänge või? Põhimõtteliselt tegelikult. Võiks ju olla. See võiks nende lööklaus olla. Suva lahmi mingid mänge. Suva? Sa niiku nii maksad selle teenuse ees. Lappa mänge. Might as well download. Aga jah, see tundub, so far tundub tuus. Arendaja on Chinese Room, kes on siis teinud need kõrdima fucking amneesiat või vähemalt ühe neist. Ja siis Dear Esther ja mis seal veel on kõrdima... Everybody's gone to the rapture. Amnesia, a machine for peaks. Vot. Siuksed värgid. Ja siis teine mäng, mis ma proovisin, oli Phoenix Wright, Ace Attorney, Spirit of Justice. See on nüüd mitmes. Kuues. Ja Switchi peale. Ei, 3DS peal. Ma jätkuvalt lähen mööda seda originaalset. Sa käisid reisil. Jah, ma käisin reisil ja mis mõtlesin, et noh, et oleks pat mitte panna uut või noh, järgmist Phoenix Wrighti mängu tööle. Õige suhtumine. Mulle väga meeldib. Traditsioone peab austama. Sel korral, Jeesus, ma ei teagi, kas seal on mingit nagu väga meeldejäävad kimmikud. Põhimõtteliselt Phoenix Wright on kuskil selle mängu universumi Tiibetis või mingi, mis iganes mingi kõrredi spirituaalne riik on ja siis satub kohtusse seal ühte väikest poissi kaitsma ja siis selgub, et seal riigis vihatakse advokaate ja kohtusüsteem on nii, et sul on prokurör, kohtunik ja siis mingi tšik teeb mingit kõredima tantsu ja siis manab esile ohvri viimased mälestused ja midagi sellist, mille põhjal siis süüdistatakse inimesi.
Ja siis see, seal okay. nii-öelda kimmik siis ongi see, et sa vaatad seda nii-öelda... Nabatantsu. Seda tantsu ja seda mälestust ja siis üritad sealt leida mingid vigu ja seda kasutada enda kaitses. Huvita, kas sellest järgmises osas tuleb peas ületants ka? Jaa. Ereksiooni järgi vaatad, kas inimene on süüdi mitte. Kummale poole kaldu on. Jaa, täpselt. Oi, blää. Aga jah. Näeb hea välja. Okei, okay, jah, siin kohal on see, et saab öelda, et mingi uus Ace Attorney see mingi pakk jälle tuli või tuleb. Tuleb, no, aga sinna me jõuame ilm, jah. Aga see on tuus, et tuleb. Spirit of Justice oli selles eelmises pakis, mis tuli vist selle aastalegi või? See on see, kus need 3DS-i... 3DS-i, jah, jah, kus on see, see on see Apollo Justice kreedima pack, kuigi ta on mingi on jätkuvalt, poolteist mängu seal tegelikult vist. Jätkuvalt on päris kallis kombo. Et ta võiks juge 10 olla või 15. 15 siis. On väga, minu mõttes ma sain kuskil 15 hõrtsi sain või 20 sain selle esimese pakki switchi peale. Nii et võiks selle teise võtta ka mingil hetkel. Aga jah, Ace Attorney mängud jätkuvalt väga lahedad minu meelest, soovitan. Kellele vähegi pakuvad huvi sellised mängud. Kellele ei paku huvi, siis oodake järgmise nädalani, siis on meil ehk mingeid muid mänge pakkuda teile ja nendest saame rääkida. Seni kaua aga youtube.com/level1ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join, millele vajutas saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu bonuspodcastile ja kasutada meie lõustudega emojisid striimide ajal ja videote all kommentaarides. Ning sellele toredale nupule on juba vajutanud Palmer, Smells Like Racing, Rasmus, Mihkel, Kadri, Öry, Hanna, Reijo, Medved 42, Heiki, Rein, Liina, Stretadin, Rallih 007, Hellhound, Lassi ja Snapster ning mitu klõpsu on teinud sellised toredad inimesed nagu Tonisium, Andres, Jutlustaja X, Karuonu ja Jumal 69 Lamao. Aitäh teile kõigile! Aitäh teile! Mul tuli praegult meelda, et meie Discordis keegi soovis, et ma selle Peppa Pigi ja mis seal kõik need olid Humble Bundle selle pakki. Aga ma ei raatsin tosta seda. Joh, ei tee. Selline mees. Mis petad inimeste ootusi ja lootusi. Ei. Ta, miks sa peaksid Peppa Pigi mängima hakkama? No see on nii banger mäng lihtsalt. Kas see ei näe? No banger või? Me... Hui on. Hui on. sellel eel mainitud YouTube kanalil on leitav video interview Samsungi monitorid Euroopa tootjuhiga, kes räägib seal erinevatest monitoridest ja kohe peaks jõudma sinna ka pikalt, minu poolt pikalt reklaamitud Hellblade 2 ning levelis on leitav veel üks Möölanni galerii. Ja hästi lätikeskne lätikeskne Möölanni galerii ja siis kohe on seal ka Hellblade 2 arvustus mida ma ei ole jõudnud veel üles panna selle Samsungi monitori video ma vaatsin ära aga seal videos oli küll näha et need ekraanid ikkagi mingit valgust peegeldasid või see on see, et kui sa ise seal taga istud et siis sa ei näe seda ei no selles mõttes, et sul ikkagist ju või No, sa seda, nagu, no, need osad nurgad, kus ma filmisin, need olid täiesti nagu nurgalt. Sa ju päriselt ju ei vaata niimoodi täiesti nurgalt seda. No, jah. Võiks, jah. Kui sa, mul oli lämmil see monitor kaasus, oleks võinud tulla sinna vaatama seda. WWE wrestler, kes vaatab teisi nurgalt matchi ajal. Vaata, ma üritan leida head pilti. Vahepeal, aga mängud, mis kahe podcasti vahel ilmavad. 21. juuni Elden Ring Shadow of the Erdtree DLC jõuab PC, Playstationid, Xboxid kõikidele nendele platformidele lõpuks ometi. 25. juuni Super Monkey Ball Banana Rumble Switchi peale ja Cozy Grove Camp Spirit Netflixi mobiili seadmetele siis. Ning 27. juuni Luigi's Mansion 2 HD Switchile, Chia Switchile ja Battle Crush Early Access PC Switch Android iOS. Siuksed lood. Siuksed mängud.
Mille üle sa kõige rohkem meie läbi loed? Monkey Balli või? Jah. Tegelikult Monkey Ball on väga hea mäng. Kas ma sain õigest aru, et, et see boss, mille sa pead olema ära suutnud tappa, et Elden Ringi DLC tahte võtta, seda on läinud läbi vähemalt antud hetkel oli 36% mängijatest. See oli midagi 30 kanti ja no, vastavalt platformile ka, aga sul on vaja tegelikult isegi kahte bossi, sest sul on vaja oli Radaan või? Jesus Kristus. Kõlab sita tiiline. Ja see on aga see suur tüüp, kõredima selle suure välja peal. See punasel väljakul. Jaa. Mm-hmm. Aga see nagu... Starscourge Radaan, jah. See on nii tuus. Ja teie oli moog. Selles mõttes, et no, seda saabki teha selline Souls-like mäng, kus nagu, et jah, meil on siin DLC... Ja sa on nagu, sa on nagu nii ostad selle. No sa nii kui nii ostad selle, siis kui üks, et saad aru, et upsne vaata, mul on see boss tapmata, mm-hmm. siis nagu, ma ei tea sit lugu, aga see mäng ongi ju bosside tapmisest. Mm-hmm. Näe, siin vaatab monitori külje pealt. Härra. Et oleks ilus kadreering. Mm-hmm. Ok. Vaatamisest. Aga ma ei tea, minu mõelest Elden Ring mul oli küll siuke, et mind tapeti rohkem kui mina teisi. No jah, aga see ei ole mängu eesmärk, lihtsalt siis oled sitte. Tähendab, mina olen ka väga sitte, sest no, nagu ei ole seda üldse väga mängu. Ei, aga kus sa tead, võibolla see on sihilikult tehtud nii. Et sina ja. Saaksid surma. Ja just, et sina saaksid surma, arendajad mõttesid. Nii, Allan. Meil on üks sihtrühm nimega Allan, kes on siuke keskealine Eesti habemik. mängib mänge ainult oma enduna arvelt. Nii, ja kuidas me saaksime teda võimalikult palju ära tappa? Teda lihtsalt võimalikult palju nüssida. Mm-hmm. Okei. Okay. Mm-hmm. Vaimselt. Cool. No, uudised. Rastis retirement on nüüd eesti keeles. Jah. Yeah. Oh, yeah. Mm-hmm. Seal ju tehti ei ole väga palju teksti. Ega seal menüüdes võibolla saada, aga seal juba lappad niisama piltide järgi ring, et väga enam ei pane tähelegi, mis seal toimub. Aga kas nagu pildid on siis eesti keeles või? No, need tekstikirjeldused seal on. Mm. Mis on tore? Robot. Sõnniku robot. Sõnniku robot. Mm-hmm. Fekalist. Fekalist, jah. Mul on 3 achievementit puudu veel, siis on kõik tehtud. Kas üks on see, et sa pead päris elus olema, mis te morri selle käppe visanda? Mm-mm. Kurat. Kus seda mängus tegendad? Teed pilti ja siis saadad Steamile ja siis nad kinnitavad ära selle. Jaa. Ma olen mingid, ootan, kuni need robotid harvestiks ja kastaks hästi palju. Ja siis pidin meist mingi 10 milliga teenima veel. That's it. No. Muud asjad on olemas. Elus on muud asjad olemas kui 10 milli teenitud. Jah. Okei. Okay. Võiks ju. Jah. Disco Elysium on jälle uudistes. Ja millega nüüd? Mitte heada asjadega. Siin räägiti sellest, et räägite nendest tühistatud projektidest, canceldatud projektidest ja siis siin PC Gamer rääkis mingi, ma ei tea, 10 ja enama endise töötajaga ja siis kõik olid sellise mõttega, et ooo, see oleks olnud nii lahe ja siis tõmmati juhe seinast välja ja kõik olid nii pettunud ja siis lasti lahti ka suurem osa. Ma seal oli toodud ka välja need kõikide canceldatud projektide nii-öelda koodnimetused, millega umbes tegemist on ja siis selle järgi ikkagi kaks mängu on töös, millest üks on siis touchscreen põhistele seadmetele suunatud. Mm-hmm. Ja teine siis on mingisugune Disco Elysiumi mäng, mis ei ole seotud eelmise mänguga. Kuidas see on? A large scale RPG that is not part of the Elysium setting. Lihtsalt okay, mingi jah. RPG. Okei. Okay. Ma ei tea. No, kuidas sellesse suhtuda? Kahju, et läks nii, aga vähemalt me saame öelda, et meil on Eestist on tulnud mäng, mis on 4 aastat järjest top 100. Uudistas. 4 aastat järjest uudistas, jah. Yeah. Hea, kõne küll. Mm-hmm. Ei, kurb on ikkagi, et see on ainus põhjus, miks nad uudistas on. Võiks ju vahelduseks teha mängu ja olla sellega, et see on hea. Aga ei, üks mäng oli. Mm-hmm. Palju sul veel vaja? Rohkem. Come on, Simma. Rääkides rohkematest mängudest, siis Allan. Jah.
Hiljuti oli Nintendo Direct, kuidas see sulle meeldis? Mulle täitsa meeldis see. Kas see on nüüd see koht, kus meil magama jääd? Lähed siit kaadrist välja. jah, mingi päris korralik direkt oli mingi 40 mintsa ees ootavaid mänge. Alustati kohe Mario and Luigi Brothership mänguga. Uhijuus Mario ja Luigi seeria mäng järjekordne siis. See on üks nendest mitmest Mario RPG seeriast. Kolm tükki. Nad on kuidagi nüüd siin Switchi elu ja lõpus on jah kuidagi väga sellele RPG Mariotele nagu suunitlend ennast. Et, aga see, ma ei ole seda 3DS-i Luigi ja Mario mängu mänginud ja siis... See DS-i peal oli ka minust mitu tükki. Jah, et kuidagi kas nagu... Kas see GBA ole ei olnud? Võimalik, et kuidagi nagu need mängud ei ole mind kunagi kõnetanud. Mm-hmm. Ma olen mänginud mis ta oli Bowser's Inside Story või? Kus Mario ja Luigi lähevad Bowseri kõhtu. Mm-hmm. Nagu ka minu kõhtu. Jah, 2003 yeah. Game Boy Advance peal alguski. Mm-hmm. No näed. Võt siis, päris tuus. Et see, noh, ütleme niimoodi, et see oli siuke tore, aga suutsuva. Aga tore ikkagi, et kellelegi see meeldib. Mm-hmm. Ma ei tea, mind ennast nagu isiklikult kõnetas pigem seal lõpupoole olevad asjad või noh, keskel äkki hakkas see pihta või? Sa mõtled Nintendo Switch Sports Basketball? Absoluutselt, jaa, kus sa ära arvasid? Ma tean, ma see hetk kui näidate, et jaa, tasuta DLC tuleb Nintendo Switch Sportsile, siis ma olin see, et see mäng elab veel või? Mm. Keegi no, tahab seda üldse mängida. Tuleb nii välja. Kus olis minu jaoks üks ägedamaid üllatusi oli see, et Disney Illusion Island saab ka tasuta update'i. Mm-hmm. Mystery in Monoth mingid missioon lisatakse juurde. Mulle nagu see mäng meeldis. Ma ei ole mänginud seda, aga see tundus tore. See piisavalt chill Metroidvania, et seda võiks veel mängida. Võib-olla saab sellest järgmis saates juba rääkida. Või nii. Aga suuremad uudised olid tõenäoliselt see, et Donkey Kong Country Returns HD jõuab Switchi peale, see on see 3DS-i versioon, porditakse. Dragon Quest 3 HD 2D remake. See oli tuus. Ja siis teevad hiljem veel esimesest kahest ka. Mm-hmm. Funko Fusion, joh, ei tea, ma unustasin ära, et nad selle välja kuulustasid. See oli põhi hit, kuidas sa selle ära unustasid. Mine mujale. Ja kõik no Luigi's Mansion oli seal uuesti rõve popkultuuri onamine läbi Funkode aga siis Nintendo see. Switch Online tuleb palju Zelda mängele Marvel versus Capcom Fighting Collection Arcade Classics jõuab igale poole aga nad kulutsid selle Directi raames välja vabandust, mitte igale poole eksklusiivselt mitte Xboxi peale kõikile mujale tuleb mis on nagu siuke huvitav valik, aga seal on hästi palju erinevaid mänge, ala mingi Marvel versus Capcom 2 ja siis oli see Punisheri beat'em up ja siis on X-Men versus Street Fighter mingi siuke rääke. See tundub täpselt selline, et selle võiks osta. Mm, seda võiks isegi mängida küll, ja. Paarat mängida unustada. Minu üks lemmikud The Legend of Zelda Echoes of Wisdom. Ja see oli tuus. Selles kuredi ma... Link to the Past. Link's Awakening. Selle remake, Switchi remake. Selles stiilis mäng, kus mängid oppis Zeldana, üritad päästa Linki ja siis sul on mingi maagiline sau, millega sa saad kopeerida asju ja siis neid uuesti kuskile maailmasse manades. See oli veits nagu see... Breath of the Wild ja selle Tears of Kingdomi see nagu siuke mehaanika on nüüd toodud sellesse just kui rohkem üle. Nagu siis Tears of the Kingdom yeah, kui sa tõssid igat asja ja said ehitada asja ja said ehitada, et siin paned ma ei tea mingi kolm vood üksteise otsa või siis kopeerid vaenlast ja saad kasutada teda nagu teiste vaenlastega võitlemise puhul ja hästi lahe, hästi huvitav see jõuab septembris kohale see on tuus
Ja siis tõenäoliselt kõige olulisem asi oligi, never mind. Ace Attorney Investigations Collection oli see, millest me, millele me enne vihjasime, mis toob siis Miles Edgeworthi kaks kunagist DS-i mängu uute inimesteni ja siis see teine osa vist oligi ainult Jaapanis ilmunud, et sa pidid seda kredima kuskilt Playasest või mis iganes kohast veel tellima, et saada seda legaalselt mängida, et enam siukest asja ei ole. Aga Metroid Prime 4, Beyond. See oli, ma ütlen ausalt, kui ma nägin seda, ma mõtlesin, et ei ole võimalik. Sellest on mingi, ma, nüüdseks vist juba peaaegu 10 aastat räägitada. Jeesus Kristus, millal on selle välja kuulutused? See oli küll selline, see on selline see, no, Prince of Persia Sands of Time remake funny business stiilis värk küll. Aga... Kuulutas kunagi mingil Jeff Keighley Jürgil selle välja minu mõelest. Aga see oli... Ai, never mind, E3 2017. Jomma joo. What the fuck? Jopp, Antonio. 2019 ütles, et kuule, et me ei ole, see läks pekki vahepeal, alustame see uuesti. Täiesti õige. 2017. Aga see nägi, see nägi väga hea välja. See nägi muidugi nüüd selle tavalise Prime'i remasteri moodi välja, aga see nägi hea välja. Sest olgem aus, et Metroid Prime remaster on üks kõige ilusamaid Switchi mänge vist üldse. Vaatsin seda videot, mõtlesin, et see näeb tõesti kena välja. Mul on suht null huvi selle kohta, aga väga tore, et see tuleb. Sul võiks huvi olla, see on tegelikult tõesti päriselt väga hea mäng. Ei, mulle meeldis see esimese osa remasteri ka, aga lihtsalt mitte piisalt, et ma viitsik läbi mängida. Sest mul on vaja mingit keskpärast sitta mängida. Jaa, sest mulle meeldib keskpärane sit, come on. Head mängud, milleks? Võt, selline oli Direct. Selle oli muid mängi ka veel. Võite olla ja kommentaarides jätta, mis teile meeldis, kui te üldse vaatasite. Ma saan aru, et me... Mina ei vaatanud. Ma saan aru, et meie vaatajaskond ei ole just eriti Nintendo lembeline. Nende jaoks on need tüdrukute mängud. Väga aga vähemalt 2/3 saate juhtidest on ka tüdrukud. Oi, perse. On tõesti. Siin vahepeal spekuleerisime nädalaid kuid tagasi, kui Fallouti teleseriaal tuli ja rabas maailma siis, et huvitav, kas nüüd Bethesda võtab jalad tagumikult välja, hakkab kiirimine Fallouta tegema, aga nüüd Todd Howard ütles, et ei hakka. Me võtame rahulikult. Tegeleme oppi Starfieldiga ja esimesi osi ei remake'i ja Falloutis siis ja siuksed asju. Kas need üldse need õigused on sellele või? Fallouti kahe esimesele või? Yeah. Ei, aga Fallout on ju nende oma. Ehk siis sul on ikkagi backlog ka. Okay. See oleks küll, et mitte backlog, vaadata no, nagu Resident Evil'i remake'id on need kaasaegsed, et kuidas Fallout 1 ja 2 oleksid selliste remake'idena. Mingid Fallout 2 moodi äkki tehti, mis on ka selline, mis paneb ta nii-öelda first personisse. Okay. Aga muus osast töötab nagu klassikaline Fallout 2. No jah, aga ikkagi, kui sa tood, nagu kasutad ära kõike seda, mis kaasa ajal suudame teha. Võiks lähe olla. Võiks. Ma kunagi võib nii Fallout 2 olen küll proovid mängida, aga see oli täiega kuul pähe. Ta on raske mäng. Ma olen ka raske. Jõle keerulis, ma üritasin esimest osa ja siis ma kõridi mõtlesin, how the fuck ma selle kõridi rotiga siin hakkama saan. See tundus nii kõridi põine. Oi, plinn, siis kui sa seal kuskile esimesse linna või teise linna jõuad, siis seal nagu see on juba nagu ekstra võimatu. Mäletan, et kunagi kui ma enda Pentium 2 peal seda esimest Fallouti mängisin, siis kõrat, ma vist mingi 2 aastat mängisin seda niimoodi, et said surmas, loadisid jälle ja siis läks. Aga tuus mäng oli ikkagi. Ma just uninstallisin Fallout 76 ära täna. Viitsi rohkem praegu mängida. 4 jäi alles. Seal peaks vist ikkagi DLC-de juurde minema. Kurat, ma ei tea, ma proovisin mitu korda seda 4 uuesti alustada. No üldse ei tõmba.
nagu lihtsalt see kuidagi see Bethesda nende rollimängude see ülesehitus on tänaseks päevaks nii jurr. Seda on juuni. Välja arvatud New Vegas. Jaa, õnneks nemad ei teinud seda. See ei ole Bethesda mäng ka. Siin vahepeal ilmus uudis, mis nagu üldse ei üllatanud siin kuu aega tagasi, poolteist millalgi, jõudis meieni Alone in the Dark, seelda uus reboot, reimagining. See oli nende päris näitlejatega. Jah, kus oli David Harbour ja kes iganes see. See teine naine. Teine naine. David Harbour ja see teine naine. See, ma tean küll, kus see naine mängis. See oli vist see seriaal Killing Eve äkki või? Kus see naine mängis? Ei, see on Uwe Bolli film. Yes. Näidake mulle seda kõrdi mängu. Uwe Polvel teeb midagi üldse? Ma ei tea. Oota, kohe otsime. Üks midagi, asi korraga. Midagi kindlasti. Üks asi korraga. Vähemalt nii. Korra päeval, kes käib pasal, kui ei käi, siis peaks arsti juurde minema. Just. Ja. Pam, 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 pam. Ühesõnaga igadest see mäng ilmus. See oli selline keskpärane. Ja kuna see stuudio kuulus Embracerile, siis juhtus täpselt see, mida kõik arvasid. Pieces Interactive, see stuudio, kus selle mängu tegi, pandi kinni. Kui kurb. Mm-hmm. Ma tean küll, miks see edu ei olnud sellel. No. Sest Jack in the Dark ei tund. Jack Alone in the Dark, või? Jack in the Dark, sest alone. Iga... No, sa ei pea alone olema. Ei pea väga, kui sa tahad, nagu sa vahet, kui sa oled pimedas. Ja. Ja, no, täpselt. Sa võid kujutada, et sa oled alone. Pimedas on kõik üksinda. Jodie Comer. Pimedas on kõik üksinda. On seal üks, üks näitlejana. See on see pimedas on kõik üksinda, on umbes sama lause, et kui sa oled kosmoses, siis keegi ei kuule sind. Kui sa oled pimedas, siis keegi ei kuule sind tšäkkimas. Jah, siis kõik kuulevad sind, aga keegi ei näe. Ning naljakas fakt on see, et Xboxi mäng oli maikuus PlayStationi peal kõige populaarsem mäng. Mis mäng? Sea of Thieves! Kõige rohkem laeti seda alla. See oli vist Euroopa ja UK turud. Jah. No, aga see on see, kui Sony ei oska... USA. Joh, ei tea. Kui Sony ei oski see häid mänge teha. Euroopas ja Ameerikas mõlemas. Ja kõrdi Sony. PlayStationi mängid. Nüüd ei kõlba isegi saba alla. Jah. Rõve. Kui neid vaid PC peal saaks mängida. Kui oleks ainult üks hea platform, kus neid mängida. Jah. Kõikil mujal. Jah. Võt, siuksed lood, siuksed uudised. Ma tassin eile vaadata tulnukas kahte. Aga ma ei jõudnud selleni. Lihtsalt räägin. Intrigeeriv. Oleks tahtnud vaadata. Ma lugesin puhkusel, kolme päevaga lugesin läbi Nõidur tuleproov, mis on, ma ei tea, mitmes osa selles sarjas. Eestikeelsena. See on kolmas. Siis. Kolmas osa, mõtlesin, et... Mis sarjas sa räägid? Witcher, Nõidur. Nõidur, jah? Nõiduri raamatusari. Kus üles see kõlas nagu mingi Game of Thrones ja mingi raamatu pealkiri? No ta tundub veid sellise vaibiga üleüldiselt. Nõidur ja minu pennaga orgasmi saamine. Võib-olla tõesti. Ei, aga see on põnev keelekasutus oli seal küll mingi tšikk ütles, et nussi mind nagu nülitud küülikud või midagi sukest. Selles suhtes ma ütlen jätku, et Witcheri raamatud eesti keeles on palju naljakamad, kui nad on inglise keeles. Kus nussi mind nagu nülitud küülikud? Jah. Siis oleks nüüd öelda nussi mind nagu nülitud nästikud või midagi sukest. Nästik. Nästik. Nussi nästik. Niku mind nagu nugist. Nii põhimõtteliselt. Sukka ta on. Kus raamat oli? Kus raamat oli? Väga hea, mulle meeldis.
Aga kui sa nüüd hindad seda eestikeelset tõlget üleüldiselt, sa vist ei ole ka väga eestikeelset raamatute fänn, eks? Ei, mulle meeldib igasugune raamat. Okei. Pesetud raamat. Pesetud paberist. Maja ka või? Maja on ajakiri. Oota, kas sa praegu kas sa just praegu diskrimineerisid e-raamatuid või? mul ei ole kuskilt lugeda e-raamatuid. Ma ei viitsi ka väga. Päris hea. Ma olin tulihingeline e-lugeri vastane kunagi. Kuniks ma hakkasin sealt lugema, siis ma sain aru, et päris mugav on. Meil on Eestis, oli väga hea e-raamatud laenutamise platvorm, pandi nüüd kinni. See liideti nüüd Oskariga, mis on räägelt sit e-raamatud laenutamise platvorm, vähemalt minu e-lugeri peal. Elisa e-raamatud ei toeta e-lugereid. Juba on hea platvorm. Ei no üldse Elisa e-raamatud, sa ei saa seda. Ei no üldse Elisa on hea platvorm, siis kui nad ei toeta mingid e-lugeride värke. Sest et nagu mingu putsina. Ma ei tea. Siis mul torrentina. Jah, selles suhtes ma ei kujuta ette, kuidas sa telefonist hakkad mingit raamatut lugema. Paned oma selle inverted mode peale ja arvad, et oled hästi. Inverted mode, mis mõttes? See, et sul on tekst on valge ja kõik ülendab must. Jah. Aga miks ma nii peaks tegema? Sest et siis ei väsita silmi. Niimoodi ju loevad kõik telefonist e-raamatuid, ei vä? Ma olen PDF-e lugenud, aga siis on ka see, et see lugemine põhimõtteliselt on see, et sa oled kogu aeg siuke liigutus käib siin niimoodi, ainult zoomid sisse seda teksti, et näha midagi. Kus koma on? Kas see on vales kohas? Jah. Ja siis lõpeb sellega, et... Jah. Ja siis kui nibu pilt tuleb, siis on eriti imelik. Monkey see action. Neuron activate. Jah. Joh, haidi. Ei, no tore. Igates tekis selline tunne, et mängiks Witcher 3. Ma ei tea. Witcher 3 on mäng, mida ma vist, ma ei tea, võibolla 20 aasta pärast suudan läbi mängida. Ma olen vist 2015 ilmuseks. Ja siis ta oli sit. No see selleks. Aga ma vist ise võissin ta mitte kohe launchi ajal, vaid natukene hiljem. Äkki aasta hiljem või pool aastat. Ei, vahet ei ole. Ühesõnaga, ütleme, et hiljemalt 2016 ma hakkasin seda mängu mängima. Tänaseks päevaks on mul üks kolmandik sellest mängust läbi mängitud. No, päris see. Ma olen highly motivated Witcher 3 player. Aga see on nagu nii jõhkralt suur mäng ka, et selles mõttes ma arvan, et see võiti selle mängu peale pool elu võtta. Mitte nagu Ragnar. Võimalik. Kristus, kas ta on, kas ta on esimeselt alalt väljas? 300 tundi esimesel alal. Ma tean seda, et kui see, mis see Kojima mäng oli, Death Stranding. Jah, kui see teine osa välja tuleb, siis 100 tundi hiljem Ragnar on ikka tutorial levelis. Esimese mängu tutorialis alles. Kas Ragnar elab üldse jälle? No viimalt elas. Kus kohas? Ma ei, täpselt adressi ei tea. Aga linna osa. Lasnamäe. Pikalt elas Lasnamäe all, vaata, see on see mingi Pirite yeah. Lasnamäele vahel ja mingi eramajad ala. See aken oli päikse puhul. Ühesõnaga, selline episood täna. Lugege raamatuid. Jah, raamatud on toredad. Tšau.